Nɛr malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn tin ba ruac ɛmɛ ba jɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱rä jɛn ɔ bä ruac kɛ kui̱ Nuer Christian Youth for Peace. Kɛ ruacdan ɛn cä liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛn täämɛ tëë mi lɛ rɔɔdɛ mi go̱o̱rä ba jɛ ŋa̱c kɛ ta̱a̱dan ɛn lɛɛt ŋɔak rɔɔdiɛn kɛ jɛ. Mɛn go̱o̱rä bä ruac kɛ kui̱dɛ kɛ jɛ kɛ jɛn kui̱ buɔ̱n kɛnɛ mɛ ta̱a̱ mal kä mɛndan go̱o̱r kɛn ɣöö dee te kamdiɛn kɛn kɛ rɔɔdiɛn. Duundɛ ɣöö ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ gua̱c ti ci tuɔɔk ɛn gua̱c ti tëë kɛn go̱o̱rä mɔn ɣöö bä mɛn guic. Mi dee ka ti gɔw ti dee Nuäärä dee kɛn ŋot kɛ mi gua̱c kɛn kɛ jɛ. Mɛ nhiam, ɛn Nuer Christian Youth for Peace lat jɛ kɛ kui̱ malä. Ɛnɔ. Ci nɛ guɔ̱r kɛ kɔr gua̱th mi bɛɛr ɛlɔ̱ŋ tin kɔn lat kɛ lät kɛn ti gɔw ti mat kɛ na ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Duundɛ ɣöö kɛ jɛn ta̱a̱m mɛ ɛn täämɛ cɛ tekɛ rɔl ti ci tuɔɔk thi̱n, kä rɔl kɔn ci tuɔɔk kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cä ŋa̱c kɛ jɛ. So please, mi dɔ̱ŋ ca lat kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn, biɛ pälikä, duundɛ ɣöö go̱o̱r jɛn ɣöö tëë mi ba ŋa̱c ɛna. Mɛ nhiam, ala rɛy kumɛ kä mɛ dan ruac kɛ Nuääri jɛnɛ. Ala Nuer Christian Youth for Peace, mi ca mat, ca mat ji̱ raar kä ca mat ji̱ Africa, a lot ti na thi̱n. Mɛn di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ca mat ni ti kɔn tin te kä Ethiopia, kä Gambela, kä ni tin kɔn tin te kä South Sudan. Ɛnɔ, ala Nuer tin te kä South Sudan, kɛ Nuer tin te kä Ethiopia, ci kɛ rin mat a lot kɛ ni ti kɔn tin la̱t kɛ Nuer Christian Youth for Peace, kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee Nuer dee kɛn tekɛ mat kiɛ dee kɛn tekɛ mal kamnikiɛn. Mi tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk kiɛ tëë mi la̱tkɛ la jɛ wi̱i̱ a go̱o̱r kɛn ɣöö bi na wä thi̱n. Tëëkɛ mi tɔt mi bä kulɛ kuɔt gua̱a̱th ɛmɛ, tëëkɛ ruac mi ca lat, ramdan la petroleum minister, ɛnɔ, la Puɔt Kaŋ tëë ruac mi cɛ kuɛn rɛy wec kä Nasir kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci na wä kä Nasir, tëëkɛ ruac mi gɔaa mi cɛ kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ruac ɛmɔ, a ruac kɛl mi guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee jɛ tiɛm jɛ, tëëkɛ ruac mi cɛ lar nɛnɛ. Cɛ wee yɛn i̱ diaal kɔn ti tekɛ Nuer Christian Youth for Peace, a yɛ lar nɛmɛ. A jɛn i̱, a yɛ ca bi wam kiɛ dunun cia tokɛ a ca jɛ bi yar ɛ ni tin kɔn ti la siasin. Ɛnɔ. Cɛ wee cua politic cua jɛ no̱o̱ŋ thi̱n, cua run dɛɛk thi̱n. Nɛy palä nɛy nyiŋ kɔ ti lɛ nɛy kɛ raar kɔn ni ti kɔn la politician ni. Mi tëë mi jiääk mi ci kulɛ tuɔɔk jiääk kɛnɛ bi nɛy kulɛ cɔl bia kam nɔ bia jɛ kulɛ bi lat. Jɛ lat ɛ danɛ cɛ lat kɛ jɛ. Go̱o̱rä jɛn ɣöö bä gua̱a̱th ɛmɛ, a dee jɛ min nyuak bä kɛ yɛ kɛɛl ɛn jɔwdɛ, liɛpä, kɛ go̱r kɔn banɛ mi danɛ na ca lat, Puɔt Kaŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ lat kɛ jɛ, kɛ gua̱a̱th ëëdan, go̱r kɔn duɔ̱ɔ̱p dan kiɛ jɔwdɛ mɛn dan mëë cɛ lat kɛ gua̱a̱th ëëdan go̱r jɛ nɔ dɔ̱ŋ, dee jɛ nyuak yɛ kɛɛl. Kɛ go̱r kɔn nɔ mɛn gɔaa lo̱ŋ, ɣöö mi tëë mi cɔɔdɛ lat, banɛ ta̱a̱ dan ɛn, mɛn ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn kɛ jɛ bi kɔn a liŋ kɛɛl. Kɛ ɣöö ɛ duɔ̱ɔ̱r kɛɛl mi bi kɔn gɛr kiɛ duɔ̱ɔ̱r kɛɛl mi gɔaa lo̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ, bɛ jɛ play, kiɛ bi kɔn a liŋ, kɛ ta̱a̱ dan ɛn, dee nɛmɛ dee tuɔɔk kɛ jɛ, wet, liɛpɛ mɛth kɛ go̱r jɛ ni ɣöö bɛ nɛmɛ bɛ jɛ nyuak yɛ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn nyuak jɛ kɛɛl. Bi cu go̱r nɔ ji̱n, bi jɛ liŋ, kɛ ta̱a̱ dan ɛn dɔ̱ŋ, deri liŋ kɛ jɛ. Banɛ wä thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ, ɛnɔ, canɛ wä thi̱n, amɛnɛ jɛ play. Siasa kä. Kɛ mëë duŋ siasa kä. Cɛ tɛnɛ bi la̱thin. Kä mëë luɔtdä gi thi̱i̱thni. Siasa bi ca nööŋ luaak Kuɔth. Banɛ kɛ gua̱a̱ banɛ riŋ thi̱n. Gua̱a̱ ni wä nɛy raar. Mi ci kɔ ku na thalɛ. Cɛ kɔ bey ba kulɛ riŋ kä yɛ. Muɔ̱ɔ̱n ɛ bä ŋa̱r rɛydun. Bi tuur a lɔ. Cɛ bi kɔaar. A jɛn siasa. Ɛnɔ. A jɛn siasa. Ɛn mi cia la kä Nasɛrɛ. Wa gɛɛ nyɔk lɛ ni thil baar. Da̱ŋ a jɛ kɛ nɛy. Tëëkɛ ruac mi cɛ lat cɛ wen ɛnɛ. A jɛn ni ɛn ɣöö cia mal cia lat kä Nasɛr yɛn ɛ kɔn la Nuer Christian Youth for Peace. A jɛn ni guayɛ cɛ gɔaa. Ɛn ca invite cɛ wee cɛn a go̱r ɛn ɣöö dee ben, a puɔ̱nydɛ a Puɔt Kaŋ. A jɛn ni mɛn cɛ dee ben kɛ jɛ ɛn politician. Cɛ kulɛ wee thaar moc yɛn a la̱t. Cua jɛ lär nɛy kɔn la politician ti duun lät yɛn. La̱t ɛ malun la yɛn. Cua nɛy cɔl thi̱n. Ɛ mi cɛ lat ɛn ɛmɔ. Mi jɔɔc ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Cɛ wen ɛmɛ cua jɛ lɛlɛt. Ɛn täämɛ cɛ tekɛ riɛk ti ci tuɔɔk ɛn täämɛ rɛy Nuer Christian Youth for Peace. Ɛn ɣöö cɛ tekɛ nɛy ti dääk na kiɛ dääk na rɔ̱diɛn. Nɛmɛ ɛmɛ jɔɔc ɛn täämɛ. Duundɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti ci go̱r ni ɣöö dɔ̱ŋ, ba jɛ go̱r ni ɣöö dee jɛ liŋ. Ɛn nɛmɛ kä ruaadɛ, go̱o̱r jɛ, dɔ̱ŋ kɛn yɛn liŋ a gua̱a̱r ɛn go̱o̱r jɛ ni wä ben nyɔk kɛ mi kuac jɛ play again. You know? Okay, canɛ jɛ liŋ. Kɛ ɣöö wä bi jal kɛ thi̱n. Kä go̱o̱r wä bä ŋa̱t yɛ. Siasa kä. Kɛ ɣöö mëë duŋ siasa kä. Cɛ te rɛ bi la̱thin. Kä mëë luɔtdä disease ni. Siasa mi ca nööŋ luaak Kuɔth. Banɛ kɛ gua̱a̱th banɛ riŋ thi̱n. Okay. Siasa mi ca nööŋ luaak Kuɔth thilɛ gua̱a̱th bä kɔn naŋ thi̱n. Ɛ jɛn ni politik mi ca nööŋ luaak Kuɔth thilɛ gua̱a̱th naŋ na thi̱n. Muɔ̱ɔ̱n yɛ bä ŋa̱r rɛy run. Bi tuur alɔ. Cɛ bä kɔaar. Ɛ jɛn ɛ dɔl kɛ David. Ɛn mi cia lat kä Nazareth. Wa bia nyɔk lät thil thaar. Gaŋɛ jɛ kɛ nɛy. Jɛn guɔ bia lat thi̱n ɔ ɛ thaar gaŋɛ jɛ kɛ nɛy. Nɔmɔ mi ci jɔɔc. Ɛn tämɛ Nuer Christian Youth for Peace ɛŋu? Ɛn tämɛ ci na ca lat tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn ɛn ɣöö tëë te wec jiäk ca lat. Ala dee yɛ jiök nɛnɛ. Ci Nuer Christian Youth for Peace kɛ duɔ̱ɔ̱pdan cɛ liŋ jɛ go̱o̱r ɔ dɛɛk kɛ rɔɔdɛ. Kiɛ dɔ̱ŋ cɛ rɔɔdɛ da̱a̱k bä kui̱c kɔn nan tuɔk kɛ ɣöö kɛn kɛn address lät kɛnɛ kɛ piny. Cɛ tekɛ Nuer Christian Youth for Peace duŋ Ethiopia, tekɛ Nuer Christian Youth for Peace duŋ South Sudan. Ɛn ɛmɛ ɛŋu nɔŋ ɛmɔ ɛ politic. Nuɛr politic cɛ gɔaa. Nyuakɛ jɛ rial kä mëëdan lanɛ gak ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ Nuer Christian Youth for Peace lan lar ɔ kɛn ci kɛn nɛy diaal, ci kɛn nɛy diaal, ci kɛn kɛ go̱r. Tëë nɛy ti ŋuan ci nɛy rom thi̱n ɛn ɛmɛ. A duŋni ɔ mëë lanɛ lat, lanɛ go̱r dee Nuɛr dee kɛ tekɛ mal kiɛ dee kɛ tekɛ mat. That's it. Thil mi dee ni mi ti kui̱c mi kä. Ɛn tɛm mi cɛ tuɔɔk ɛn ɔ ci kɛ nyɔk kɛ tëë mi jiäk mi ci kɛn ɛ gak. Dee yi̱k address ɛn ɔ nɛmɛ cɛ gɔaa. Mi dɛɛk Nuɛri ni ciaŋ jiäkɛ. Nyuak ɛ guic thi̱n ɛ gɔaa. Mi ca lar puɔ̱t ka̱ŋä ni ɛ duɔ̱r mi dee guɔ̱ɔ̱r ala thuɔ̱k, ɛ lɛ politic cɛ gɔaa kɛ ɣöö ba nööŋ kä mi dee community dee jɛ mat kiɛ mi dee community dee jɛ da̱a̱k. Gɔaa ɣöö ba jɛ naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p kothä mi ba la̱t ni mal kɛ jɛ kiɛ bi na cuɔ̱ŋ kɛ jɛ gɔaa. Jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛ guiɛ jɛ jɛ. Bɛ nööŋ mi dan lɛ rɔɔdɛ mi tëë mi ci tuɔɔk kiɛ mi tëë mi cä liŋ. Duundɛ ɣöö min di thi̱n jɛ nɛ. Ca lat ɣöö ɛn mal wa lat kä Ulaŋ County ŋot ɛ tëë thi̱n, ɛ jɛ ruacdan cä liŋ nɔmɔ. Ŋot ɛ ba jɛ wä lat. Kuayɛl kui̱c ɛn ɣöö mi bi ji̱ Ethiopia bikɛ ti thi̱n kiɛ ba lat ji̱ South Sudan kualɛ kui̱c. Kɛ ɣöö tin lat kɛ rɔ̱diɛn lɛr ciɛ ci na rɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔni. Guayɛ, mi tëë ram mi ci wä live video kɛ kɛ, ba yɛ nööŋ jɔwdɛ kɛ ta̱a̱dan ɛn wee tɔ̱tɔ̱ wee kɛn kɛ jɛ. Ban mɛ liɛŋkɛ, ɛ jɛn ɣöö ci kamdiɛn cɛ wee gɔaa, ti kamdiɛn tëë kɛ rɔl. Kä mi ci Kuoth cu rialikä bä cikɛ tekɛ mat, bɛ cua mi gɔaa ba cu la̱t ni mal adan wa lat kä Ulaŋ County. Ɛn bia tekɛ mal, bye bye.